Merhaba dostlar. Bugün size Merkür'den bahsetmek istiyorum. Bu konuyu Merkür üyeleri için uzun uzun detaylıca anlattım. 10-12 video kadar sürdü. Dilerseniz oradan da izleyebilirsiniz. Transit Merkür'ün eğer doğum haritanızı biliyorsanız ev geçişlerinde gezegenlerinizle yaptığı açılarda nasıl etkiler alırsınız bu videoları izleyerek öğrenebilirsiniz. Ana kanala da küçük bir özet koymak istedim. Buyurun efendim, Merkür'deyiz. Bugün sizlerle birlikte gökyüzünün en hızlı gezegenlerinden biri olan Merkür'ün transiti üzerine bir yolculuğa çıkacağız. Merkür, antik mitolojide tanrıların habercisi, gökyüzüyle yeryüzü arasında mesaj taşıyan bir elçi, astrolojide ise zihnimizi, iletişimimizi, düşünce biçimimizi ve günlük hayatın küçük ama kritik detaylarını temsil eder. Merkür sadece bir gezegen değil, bir hikaye anlatıcısı olabilir. Çünkü her transit aslında bize evrenin anlattığı bir hikayedir. Bir an gözlerinizi kapatın. Gökyüzünde hızla ilerleyen küçük, parlak bir gezegen hayal edin. Bu gezegen her burcu yalnızca birkaç hafta içinde geçer. Onun hızını yakalamak zordur ama bıraktığı iz hayatımızda derin olabilir. Merkür transiti başladığında farkında olmadan zihnimiz hızlanır, daha çok düşünür, daha çok konuşur, daha çok plan yaparız. Adeta içsel bir hareket başlar. Siz de hissetmişsinizdir. Bazı günler konuşmalar üst üste gelir, e-postalar yağar, fikirler aklınıza hücum eder. İşte o günlerde gökyüzünde Merkür etkindir. Düşünün ki Merkür gökyüzünde Ay ile buluşuyor. Bu transit olduğunda duygularınızla düşünceleriniz el ele tutuşur. Kendinizi daha kolay ifade eder. Hislerinizi söze dökmek istersiniz. Ama Ay'la Merkür kare açı yapıyorsa işte o zaman kalbiniz başka, zihniniz başka söyler. Çelişkiler, yanlış anlaşılmalar, kırgınlıklar doğar. Böyle günlerde kendinizi şu soruyla yakalayabilirsiniz. Gerçekten hissettiğim şeyi mi söylüyorum yoksa sadece aklımdan geçenleri mi? Güneşle buluştuğunda Merkür zihniniz ışıkla dolar, birdenbire fikirler netleşir, konuşma isteği artar, sözleriniz daha güçlü ama etkili olur. Ama bazen bu kavuşumun gölgesi de vardır çünkü güneşin ışığı Merkür'ü yakabilir. Bu da aşırı konuşmaya, başkalarını dinlememeye, zihinsel egonun büyümesine yol açabilir. Evren size şöyle der, düşüncelerini paylaş ama onları başkalarının üzerine gölge gibi salma. Merkür Mars'la karşılaştığında işte zihinsel ateş yanar, konuşmalar hızlanır, sözler keskinleşir. Bu transit sizi cesur kılar, bir tartışmada susmaz, hakkınızı savunursunuz. Fikirlerinizi doğrudan ortaya koyabilirsiniz ama aynı zamanda bu kelimelerin silaha dönüşebileceği bir zamandır. Ani tepkiler, öfkeyle söylenen sözler, pişmanlıklar doğurabilir. Burada evrenin mesajı şudur: kelimeler kılıç olabilir. Onları yaralamak için değil, yol açmak için kullan. Merkür, Jüpiter'le el sıkıştığında birdenbire düşünceleriniz büyür. Zihniniz uzaklara gider, büyük fikirler üretmek, yeni şeyler öğrenmek, yolculuklara çıkmak istersiniz. Ama dikkat, Jüpiter büyütür. Bu transit bazen sözlerinizi abartılı hale getirebilir. Çok konuşmak, gereksiz sözler sarf etmek ya da detayları görmezden gelmek mümkündür. Evren size şöyle fısıldar: büyük düşün ama ayaklarını yere bas. Şimdi gelin Merkür'ün Satürn'le karşılaşmasına bakalım. Burada gökyüzü ciddileşir. Düşünceleriniz ağırlaşır. Kelimeleriniz daha dikkatli olur. Konuşmadan önce 2 kez düşünürsünüz. Plan yapmak, uzun vadeli işler tasarlamak için bu transit mükemmeldir. Ama aynı zamanda zihinsel baskı, karamsarlık, kendini ifade edememe duygusu da doğabilir. İşte o anlarda evren size şunu öğretir: sessizlik bile bir dildir, onu bilgelikle kullan.
Merkür Uranüs'le buluştuğunda gökyüzünde şimşekler çakar, ani farkındalıklar, orijinal fikirler, sıra dışı iletişim biçimleri ortaya çıkar. Zihninizin rutine sığmadığını hissedersiniz, ilham birden gelir ama aynı zamanda huzursuzluk, sabırsızlık ve ani patlamalar da mümkündür. Evren burada size şöyle seslenir: fikirlerini yıldırım gibi düşür ama yakmamaya dikkat et. Merkür Neptün'e dans ettiğinde gerçekle hayal arasındaki sınırlar incelir, hayal gücü artar, sezgiler güçlenir, sanat, müzik, şiir ya da rüyalar bu dönemde zihninizi besler. Ama sesin içinde kaybolmak da mümkündür. Yanlış anlaşılmalar, kafa karışıklığı ya da aldatıcı sözler ortaya çıkabilir. Evrenin mesajı nettir: hayal kur ama sesin içinde kaybolma. Ve işte geldik en yoğun karşılaşmaya. Merkür Plüton'la yan yana. Bu transit zihninizi derinleştirir. Saplantılı düşünceler, takıntılı fikirler, güçlü konuşmalar ortaya çıkabilir. Ama aynı zamanda dönüşümün kapısını da açar. Gerçeklerle yüzleşmek, gizli kalmış şeyleri ortaya çıkarmak, kelimelerle şifa vermek mümkündür. Evren burada der ki, zihninin karanlığıyla yüzleş, orada ışığını bulacaksın. Ve son sahneye geliyoruz. Merkür ay düğümleriyle buluşuyor. Kuzey ay düğümüyle kavuşum sizi geleceğe çağırır. Doğru zamanda doğru kişiyle yapılan bir konuşma kaderinizi değiştirebilir. Güney ay düğümüyle karşılaşma ise geçmişten gelen fikirleri, eski alışkanlıkları gündeme getirir. Evrenin mesajı burada şudur: sözlerin kaderini şekillendirebilir. Onları bilinçle seç. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi transit Merkür sadece zihinsel bir hareket değil, aynı zamanda bir hikayedir. Her kavuşum, her açı, her transit bize şu gerçeği hatırlatır: düşüncelerimiz dünyamızı şekillendirir, sözcüklerimiz kaderimizin anahtarıdır. Bir sonraki sefer gökyüzüne baktığınızda küçük ve hızlı hareket eden Merkür'ü görün ve hatırlayın. O sadece bir gezegen değil, aynı zamanda sizin zihninizin aynasıdır. Sevgiyle, farkındalıkla kalın.